Om Dayat. Hah? Oh, terlalu kenceng. Hah? Duh, lesang kene ya mah. Masih basah coy. Bantuan gue. Takut kesana gue.
Maju dikit. Maju lagi ya, Pes. Oke. Mau turun aja nih. Jangan koplingnya, jangan. Oh, masih basah ini mah. Mantap ini. Sarapan top ini mah. Bisa naik benar. Naik dong. Naik dong. Aduh. Ini mau naikin. Ya, keren amat. Naikin ini, Din. Naik Bang Rebol. Orang lari kiri. Perwakilan. Siapa tuh? Siapa? No. Gue 3 kali ngap. Jalan. Angkat aja apa aja perwakilan. Nih, pernah nyangkut dia. Pernah nyangkut di sana. Lo ya, Wes ya. Lurus, lurus, lurus. Aduh. Nyata juga omongan lu nih. Dalam. Lurus, coba lurus. Kasih contoh dulu, Pes. Gak ada. Gak ada. Iya biasa. Pes, lurus dulu. Kasih contoh dulu.
Udah. Jebur. Halo. Alhamdulillah. Mana? Tuh udah setelan kering, basah jadinya. Endah. Penuh air nih. Kena air, gua kena semua. Eh? Tanjakan ya. Eh? Yang mana?